Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Nelitum Karbi Anglong Live pen non kedo abang ke ilitum Khei Harchi along mate Karbi People's Hall mate Karbi Cultural Society dak si KCS Karbi Jutang Asong Central Committee asai hem alongsi nelitum dolo. Neli along nangkangnidun abang ke ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei lapen elit alangli ke Khei Nokbe pusi nelitum hokponlo. Athema alangli chu kedamtang 1989 pen kachepaduk nei abangphu lo, lun lam temo ansose Karbi ajutang ansose angsong kangtui an kepaledun, ansose kepachandun, ansose jakong horang kachepidun bidi suri pen chenglok. Alangli akai ke jutang asong aphansi pidet ateng lo. Alangli ke social life ke avepinlo. Athema jutang asong along kacherapdun ke e-or adur pen chenglok, kedo kethak pen chenglok, kaike mata kacheroktok, kaike mata lam kaningje pen chenglok, kaike mata chibujir ingthir-et pensi jutang asong along kecherapdun nei. KCS pulote ilitum kadokave ta chechinilo. Lasi labangso asong along 1989 pen non 2025 lo di, 2025 an pulote alangli penang ajak dolo, 36 years ke alangli jutang asong alongsi kacherapdunlo pulote non festival aphi pulote alangli ke kachepadi nangji apor ta nangkelelo. Alanglitum isi protocol, isi aron atang alo thui along isi KCS ahin pen chepathirpi ponlo. Athema meiphu kedo ko-an aningkan si do nangji ma, kongchun abang ko-an aningkan si do nangji ma, isi alo thui kepathik pon do, laso ateng pen pulote alangli sitame non abang ke kesang pu cholang, retirement pu abang kali. Malomso apor jutang asong pen arpu pen kache-udunji apor nangkelelo. Lasi labangso aputhak nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan kaike mata nelitum akiru pipajirlo, athema alangli ko-an ningkan pen ilitum jutang asong along nangkacherapdun. Lasi non alangli chepadide aphrang phrang labangso alangli ning aklong alam Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen pilo puji. Aphrangsi Karbi akhei jutang aphan kachinghon thektik, bangphutin jutang akuru lapen jutang klembang pen anpar kedo-an Karbi arat aphan neli ahin pen jutang kachinghon kardom neli nangpajir-iklo. Kardom. Neli kai along neli keklem kedam lapen neli ning kehang ateng, neli inut jutang anokbe, jutang akuru pone pupe sita, inut jutang klembang labangso kachehokji aphansi neli penang an ajak dengpi Karbi Jutang Asong along neli klembom dambomlo. Lasi neli keklem kedam ke lahelo, kechengsi abang ke neli rong along 1972 pen isi natok mate drama party do. 1972 pen 86 an ke neli natok si keklem. Neli 72 pen natok along lodunlo. 75 abang ke neli methang masi natok a-manager lo. Halaso pen vangbom, vangbom, vangbomsi 1989 aningkan pen abang ke Centre Karbi Club pen neli penang an adim along ro Karbi Riso Nimso Rong Aje along chepatidun aphan dunlo. Pen neliphan nangtangkai ta lun barim. Mentune ke Adam Asar, mentune ke Rongkim Alun, mentune ke Botor Kikur, o lahai si neli chepatidunlo. Nong-e ta longle ta neli abang ke, nong-e penang mudung longle. Isi junu dak pone pine. Nong-e abang longle sita, neli kaita neli on neli dur abang ke, neli abari manathu. Lun barim, jutang barim aphuthak si neli jasemet pen neli ardi kipi. Neli lapuson vangbom vangbom pensi 1992 aningkan abang ke Karbi Jutang Asong along isi akimi labangso akamatha mek vanglo, labang ke Karbi Jutang Asong sitame aro arim do nangji pu pen isi havar amei nangkeseng dolo. Lasi neli 1992 aningkan neli Bokulia June pu bangso havar amei along neli ameiphu nangmanlo. Si 1992 pen 1996 an abang ke neli Bokulia June along ameiphu nangmanlo. Laso aphi 1997 abang ke neliphan kongchunbang arpu nangpilo. Jasemet pen neli 1996 pensi neliphan co-opted member nangvan. Central Committee along. Halabangso ahut Central Committee along kachari pon abangke President ke Chandrakanta Terang, lapen kongchunbang abangke Dhorom Sing Teron. Alanglitum ahutsi neliphan co-opted member nangponlo. Lapen 97 aningkan abangke ha Diphu Government College along kedo pho angdeng achongmaipi alongsi neliphan kongchunbang arpu nangpekponlo. Laso pen vangbom, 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 vangbomsi 2006 aningkan an abang neli kongchunbang arpusi neli kekanlo. Laso pen aphi ahut isi kadokave Karbi arat atum chini tahai, KCS pasan chom hini dokok. Laso pasan chom hini dokok pen labangso akachingrum ahut, halaso abang neliphan isi convenor, chief convenor si nangpi. Lasi chief convenor neli ningkan si neli keponlang. Laso aphisi ako puthot neli kongchunbang arpu neli dengtu. Lapen 1997 aningkan pen abangke neliphan meiphu arpu nangpeklo. Si ha 1997 pen non pini arni an. 97 kali do, 2007 pen pini arni an abang neli meiphu anghoi angdengsi neli dengponlo. Lasi la ajak dingpi neli ningkan 36 bak do tahai po neli Karbi Jutang Asong along kacherapdun thekthekthe sita neli kikhi kekhanpon, keklem kacherapdun. Si laso angbong pen mentune abangke ining karong dolo, mentune abang ining donujin ta dolo, kesung ta chetonglo, akejoi ta chetonglo. Lasi kesung krung apor ahut sitame ke-ongdung Karbi arat atum jutang kachinghon ajok chirung cherek pen sitame ningkan asek labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke angthun paplut phlepin pen nangtalonbomsi vangbomlo. Lasi isi apor ahut puthot KCS atum chingvai padikrim pen aphi pupu san chom hini KCS chingvai thusi eklaivet nangdolo. Si halabangso eklaivet nangkedo ahut akhai Soising Rongpi pen chenglok Chandrakanta Terang, Dhorom Sing Teron atum aphan choro nangkokji. Alanglitum kadokave labangso abidi suri pensi song eklaivet neli van unlonglo, vanlonglo. Ako lapen laso pen aphi ako jutang chingthur amei puta nangkeklang do angbong lo. Si labangso jutang chingthur amei pen eklaivet kedo thuji aphan akabor-i along abangke jasemet pet non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhai Tuliram Ronghang lapen EM akhai Surjya Rongphar aphan choro nangkokji. Alanglitum si nangpatirpidunlo je Karbi akhei ajutang asong abangke isivet nangji lapen Karbi akhei arong aje abangke longvet nangji pu labangso ardi pi pensi ako puthot eklaivet nangdo pen non an abangke dak Taralangso Karbi jutang ahemtunpi jutang aklam mate Karbi People's Hall alongsi ningkan asek ningkan ajang Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke nangtalonbomsi vangbomlo. Lahelo. Lapen isi abangke lahelo. Ladak Karbi People's Hall pulo tangte labangke lamso alam kali. Athe labangke isi cultural isi institution pinak. Si labangso cultural isi institution abangke isi cultural organization chot pen abangke perengpon un-e. Si dak abangke jongsi sorkar pen akecherap ave pulo tangte la-an institution ke li perengpon un-eji pu ha Karbi People's Hall nangkeseng kecheng pen labangso concept do. Lasi non kikhibom akhai Tuliram Ronghang pen chingvai padikrim pen aphisi kedamtang 2020 aningkan Arkoi chiklo 31 arni isi lamdon chetoklo. Laso lamdon chetokdet pen aphi abangke pini Taralangso along Karbi Jutang Asong atum akemang ateng kopima kekim nangji kerang nangji tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, asontin amo ta nangklem vangbomsi pini arni an abangke dak Taralangso abangke si jutang ahemtun chot kali, jutang aklam chot kali si isi kejui kelang adim asonsi dak abangke nangman unlo. Laso apot neli akhai Tuliram Ronghang lapen Surjya Rongphar pen chenglok ke-ongdung Karbi jutang kachinghon arat aphan neli kachoro pajirlo. Lasi nelitum non nangkeleji pini pen chengponpo kep angdeng Karbi Jutang Asong achongmeipi. Si nelitum kedamtang 2018 aningkan sirkep angdeng achongmeipi along isi kachari aro alon alo along isi kelarpon do. Hadak kelarpon abang lapu helo. Inut ameiphu ke phurun hini ansi klem unchotji. La phurun hini pen lo tangte sang nangpo. Pen ako jongsi klemji pulote phurun isi bak padak aphi si klem unji. Oh, laso ateng pensi non nangkeleji labangso kep angdeng achongmei pi along abangke neli meiphu arpu pen chili chi-opo. Lalo, lasi labangke neli meiphu arpu pen kachi-olo tangte Karbi Jutang Asong pen kachi-olo pu alam kali. Kali, kali. Neli keklem kedam, neli ot, neli dur abangke kaiketa Karbi Jutang Asong alongsi doji, neli akaprek asai ke neli klem thekthelo. Lalo. Lasi neli la ajak dingpi nangkeklem. Neli along nangkecherapdun. Akhai cho halaso ahut neli kongchun abangke man ahut ke meiphu ke Chandrakanta Terang lo. Lapen chenglok neli meiphu mandet pen aphi kongchun abang nangmandun akehai Soising Rongpi. Lapen ke Sonjoy Killing, lapen non Bidya Sing Rongpi. Lapen anpar tame la netum tiri amei along klem rarap dam rarap ajirpo jirpi atum. Nelitum keklem kedam angbong elam eki kacheton, bidi sore labangso kachepajoi labangso kacheton. Laso pen ajoksi pini Karbi Jutang Jubat Asong aphan penang an angdeng abangke nelitum van unlo pusi neli abangke cheparo kedam kangtung. Lake neli le cheparo kedam kali. Lake nelitum klem rarap ajirpo jirpi kadokave pensi cheparo kedam meme alam. Athe non an abangke Karbi akhei atum Karbi Jutang Asong aphan isi khei asong asonsi pini nangkehok. Lake kopai keme alam si neli pudamji. Lasi neli non labangso achongmei pi along arpu chi-opondet pen aphi nelitum keklem rarap angbong pen aphansi akuni puthot labangso arpu abang neli pekponji, pini neli amen pangdakpon un-e, lake nelitum chingvai chingsai nanglang. Seta neli ning kehang abangke lahelo, la ajak dingpi nelitum keklem rarap angbong, dam rarap angbong, laso angbong pensi neli dun abang neli parjap kanglonglo pu asonte neli abang neli ning chingsampikji pusi neli matha. Pen neli ningthe. Non na arpu maduli nangdengdun pusita jongsi la netum keklem rarap angbong ma jongsi arpu nangdengdunlo pulo tangte, neli kiki kekanpon ko-an ma kechok kechokche kele kelele adim an abangke kepachokpon pen chenglok. Ako la-anso si palepon thu unpo pu abangsi neli abang neli ning chethe. Lahelo. Nangli dak alangliphan ilitum choro ponvek nangji athema alangli meiphu do ahutsi non la pen alangli kipu ason Karbi People's Hall abangke isi a-standard isi level an nanglelo. Pu parlam li ladak ke non ase na North East pen sitame penang an kijui kelang adim sitame dak nangmanthulo. Dak ason ason ilitum Karbi a-symbol pen chenglok non nothengpi kachethang penang an dolo. Lapen nelitum non aning dolang, nelitum aphrang dak festival lo pulote nelitum truck pensi vangji, plom plom ko-an one aphan nangkemanji, labangso habit nelitum kepangthaisi mena adim aklong chek chevanji, cho-e laso aphi si nelitum pandal sitame chikimji, an akeduk halaso ahut. Tame alangli meiphu dobom pen pini la-an isi level an nangpale. Sir, nangli ladak dobom ahut nangli along nangcherapdun, hem karkok pen chenglok, kadokave nangli along nangcherapdun atum aphan nangli non chepadide aphrang phrang nangli ning aklong pen pilo puji? Lalo neli pongtung abangke, neli kechengsi abang neli kachoro damsi kangtung ha. Hala abangke lahelo. Neli rong aje mate Karbi Jutang Asong along keklem nangkecheng, neli arpu kedeng kecheng pen abangke dak dihin amo abangke ingthaidang. Neli zero pensi nangkarjap. Seta non abangke kechok dam meme abangke lahelo. Neli dor phlupo pule neli pudam kali. Seta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen akai Tuliram Ronghang CEM akabor-i pen ajok ningkan asek a-budget along kuti isi atangka thaiponlo. Lake akai Tuliram Ronghang aphan choro ri un-e. Thik lason thakthak si kedamtang Sertalin Karcho katalon pon ahut Assam a-Chief Minister ahin pen kapangdakpon rong aje apharman kuti kethom atangka Assam budget along alangtum parlo pon, panglom ponlo. Hadak pangrom ponlo, pangrom pon pen non abangke penang pen abangke laso kuti kethom atangka tame kelong ponji si non angring dolo. Lalo pulote kevangjilang ani abangke rong aje apharman abangke kuti phli atangka abangke neli le kepamot tekang puke kali, seta non nelitum ke khirap rap. Labangso eklam kacheton, eki kacheton pen la non nelitum ajirpo jirpi atum pen keklem rap rap labangso amo ajo pulo tangte la kuti phli ta isi lo. Lapen anpar abangke ladak Karbi People Hall along kekim kerang akenangsot ason an dothengpi pen chenglok. Si abang ining karong thumi alam ke lahelo hala Sertalin Auditorium Hall. Neli kachiningri ateng pen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan Karbi People Hall pusi apot Taralangso along isi Thetan Auditorium Hall nangji. Kenangsot. Mo arve are ahut pulo tangte kadokave open stage angse. Mo along chejok route pen Rong Aje karcho katal mon pijut pon un nangji pu ateng pen neli nangkroilo. Laso ateng pensi Sertalin Auditorium Hall abangke bang 3000 sose kejang. Pini nangkim nangrang pi-etlo, patang-etlo. Si labangso Sertalin Auditorium Hall abangke non aman neli kethekdam along a record kelong ateng pulote North East ke kethenei Auditorium Hall lo. Labangke non nelitum klemrap ajirpo jirpi atum isi amo ajo asonsi neli chethekdam longlo. Lapen anpar taman ben neli pulo. La neli ningkan 36 keklem raprap neli jirpo atum, mame ke neli ik dolo, mane ke neli mu dolo, mane ke neli ingjir dolo, mane ke neli ni dolo. Alanglitum kadokave neliphan labangso nangkacherapdun. Neliphan ning nangkapathe pen neliphan la-an nangkevan. Laso apot neli alangtum neli ning klem neli churu parpik. Anpar sitame ladak aningvang, ilitum asai hem along kapangthir pen keklem kedam. Dak penang an nelitum staff kebi do. Bang phli pho ne duli amen pu-et-edetlo. Si ha alanglitum sitame ladak Karbi Jutang Asong asai hem ke kaita ingthirjir nangji, ingthir-et nangji pu labangso nangkabor-idun pen kaike labangso sai hem nangkamamadun bor keklem kedam rap. Ala alangtum kado aphan neli ahin pen ning aklong pen neli kachoro pajirlo. Lasi kevangjilang arni ansose neli puchot kali, non nelitum tiri amei puchot kali. Karbi akhei pu an ke itum akhei arong aje, khei ajutang jubat lapen Karbi People Hall ke Karbi akhei akhi adat lo. Si labangso akhi adat nangkelamedun lapen ladak kaike amat asontin amo kesung keboi ahut nangkarjapdunji aphansi neli ning aklong pen neli labangso arpu chi-e aphrang aphrang pen neli kadokave arat aphan neli kachiningri neli pajir tekang. Chupar lo. Ahok lo ning dunu thujin nanlo ilitum ti alangli keklem amo do-an alamo sitame ilitum chingki chethandun longlo. Lapen alangli labangso arpu pen chi-odet pusitame ilitum alongsi kaiketa nangdodunverpo. Sitame alangli kachepaduk do-an ilitum kaike mata chikimoponver nangji, lapen alangliphan kaike mata ilitum manpeng chipiponver nangji, lapen alanglitum ahemtun, alangtum atum anokhum ansose rengdok rengni, ansose pumen pulo kachethe pading lonang, lapen nangliphan sitame suri suri akardom pajirsi, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajai mengton pon-ik kok nang. Kardom. Kardom.